Абон Дзӕуджыхъӕуы райдыдта ӕрыгон сабырдзинад тауджыты ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон хӕдбар паддзахадты ӕмхӕларады ӕмбырд. Уазджытӕ сты Мӕскуы, Курск, Белоруссийы ӕмӕ Железноводскӕй. Цӕгат Ирыстоны уыдзысты ӕртӕ боны. Мадзал сбастой сабырдзинады ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Алы азӕй бӕрӕг кӕнынц дыууын фыццӕгӕм сентябры, фӕлӕ бӕрӕг кӕнын райдайынц гыццыл раздӕр. Абон ӕмбырды архайджытӕ абалц кодтой зӕдты горӕтмӕ. Уым ӕрымысыдысты террористты амӕттӕгты нӕмттӕ минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Уый фӕстӕ абалц кодтой Беслӕны спортивон залмӕ, бахастой дидинджытӕ. Фыццаг боны ма фембӕлдысты фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Ӕмбырды архайджытӕ сарӕзтой презентаци «Дети России против терроризма». Сабырдзинад тауджытӕ ӕмбырды фӕлгӕты дарддӕр архайдзысты алыгъуызон мадзӕлтты. Зӕгъӕм, абалц кӕндзысты Нары хъӕумӕ. Фӕстаг бон та венок мира, зӕгъгӕ, дидинджыты баст ауадздзысты Терчы цӕугӕдоны. Вот когда Ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд мӕхи афтӕ ӕвзӕр ӕнкъардтон ӕмӕ тарстӕн ахауынӕй. Уымӕн ӕмӕ уал азы фӕстӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ, уымӕн куыд ис гӕнӕн, ӕмӕ ахӕм сырдтӕ зӕххы цъарыл баззайой. Тугдзыхтӕ, лӕгсырдтӕ ахӕм ӕбуалгъ ми сарӕзтой, ӕмӕ адӕймаджы уырнгӕ дӕр нӕ кӕны.